квадроцикл хаһаайына, Дыгын оонньууларын кыттыылааҕа. Билиҥҥи кэмҥэ Верхоянскаттан маннайгы Дыгын оонньуутун кыттыылааҕа буолуо эдэр көлүөнэҕэ Петр Прудецкий 1996 сыллаахха күн сирин көрбүтэ уонна Маарын Хапсаҕайдаһан тустууга 70 киилээхтэргэ сүрбэ киһиттэн муҥутуур кыайыылаах буолбуттар. Продюсерскай Бүгүҥҥү күннэ күрэхтэһии хаамыы бүтэһик кыттааччылар Дэрэ Тавыгар таһаарда. Сразу бастаан миэхэ биэр. Мин түһэрим. Отто билбит Уонна барда. Дэрэ Петр Прилеский барда. Оттон киллээхтик дылы. Кыттар Петр Прилеский. Былырын Дыгын оонньуутугар кыттыбыта. Британскай быһыытынан аан бастакы кыттааччы. Диэн судья информатор иһитиннэрдэ. Оттон дальше кыттыбыта. Яхны кыратын тадака кыттыбыта. Быннына хапсаҕайга Антон Килерло Яна атыга бастакы миэстэни ылбыта. 60 метр курдук кэллэ. Таарда. Эмиэ барда. 10 метрин ааста. 10 метр. 9 метр. Дэрэ тоҕуону аастыбыт сүүһэ бутурар. Манна 103 метрэҕэ олох чугастыы бастаан тоҕуһун аҕыска биир Николай Архипов баар, онтон 103 метрэҕэ Ягодов Артем баар, онтон 112-гэ Алексей Соколов баар уонна кыратык аастаххына Сипсип Артем. Олору барыларын тэҥҥин даҕаны өссө биир кыһыл көмүс мэдээль ылыныаххын сөп бэйэҥ суоккар. Онон барыта бэйэн илиигэр. Судья информатор иннигэр кимнээх бааларын эттэ. Дьэ Петр Прудецкай билигин туох баар анаатын ууран туран дьэ итиэн өрөһүтэр гына дьулуһуохтаах. Дьэрэ, биир киһибитин иһиттибит. Манна кимнээхин кытары үс метринэн өссө биир киһи бар. Дьэрэ иһиттибит. Уонна 112 өссө биир киһи бар. Дьэрэ уонна 140 тиийиэххин наада. Чоҕуна муҥутуур киһилээх буол диэбит. Өссө кырдык. Өссө кырдык. Быыка икки барды. Кыра хаалла диэн бу. Дьөрө муҥутуурка 120 метрин ааста. Петр Бродецкий! Дьэ уонна билигин биһиэхэ бука баһаалыста аҕыйах уонча мүнүүтэ биэрин кыратык тыынна ылынан трибунутун бэлэмнээн, фотоаппараакытын бэлэмнээн уонна биһиги билигин уопсай түмүгү таһаарыахпыт.